Helo, enw fi ydy'r Gemau Gwych a heddiw da ni yn mynd i chwarae custom bydau yn Minecraft. Iawn. So, dyn ni'n mynd i dechrau'r byd o'n. Sbio, sain. So, y peth ydy, dwi di neu hyn fy hyn, ag... Yna host print, please dweud. Nag oedd, mae'n siwr. Host options. Mae'n gwych. Iawn. So, sy'n rhywle. Wan, mae'n bentref. Nina yn rhyddaf. Dwi'n mynd at y printer fan. Dwi'n meddwl yn gweithio dan. Fain, slim. Yna llawn. Ti'n mynd i gael fi. Nagwyd. Ti'n mynd i gael fi. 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 Ti'n ddim yn mynd i gael fi. O na. Yes, dwi di lladdo. Oce, dyn ni'n gwybod. Straight i'r pentref. Reit, nes i farw. Iawn, dwi'n mynd straight i'r pentref fan. Pam? Dyn ni'n mynd i gyrraedd y pentref mewn dim. A dwi'n meddwl, dim. Mama speed. Experience. Dipyn bach. Dipyn bach, ond mae'n lot, da. Jyst neidyn yma. Dwi'n neidyn yma. Be di hwnna? Gryfo. Dam yn gweithio di yr amser dwi'n ffilmio hyn ydy diwrnod crempog. Gobeithio ydych chi wedi cael diwrnod crempog dros ben. So beth sy'n y gist ma? Gwyn i weld, arfwisg un ceffylau ac... dwi'n mynd i gymryd hynna. Bara. Dwi'n mynd i gymryd hwnna. A wan, ban arall, dwi'n mynd i gymryd hwnna. Wan. A mae yna ddau efela. Yr un efela yma. Iawn, dwi'n mynd ato fo. Dwi'n mynd i gymryd hwn o'n. A dwi'n mynd i gymryd hwn. Iawn, edrych efo hwn. Mae o'r gist. Ag... Lwcus. Yn llwglyd. Bechod da, sy'n eich poca jyst i heddiw yn Minecraft. Dwi'n bechod dros gyda. So, peth ydy mynd i'r nether, i'r byth, sori. Y challenge ydy mynd i'r byth ac mynd yn ôl yn fyw. Jyst i'w cael un darn o nether ac y byth, blocia byth. A bydd bod dim yn iawn. Mae'n ddigon o dros ben. Oedd. Dyn. Dwi'n dechrau pods arfos. Dyn. Hello, mister. Ti ddim yn mynd i weld fi. Iawn.
O. So rhywbeth rhwng yma rhywun? O, beth sy'n... O! Waw. Mi'n na, go iawn, mi'n yn dda. Mi'n yn dda, Mister. Dyfynig ddyn nhw chi. Emrod yn... Yn gwybod beth di'r bobl yma. Na, Na. Na, dyna ddim... Mister, dyna rhywbeth. Iawn, mi'n yn rhywbeth. Dwi'n mynd i weld fe o'r boys yma'n mynd i gael. Dwi'n mynd i weld... Waw! Waw. Iawn, dwi'n mynd i olchi hwn. Go iawn. Fydd am coelio'r cos na. Iawn. Beth sgyn ti o'r un eitha? O, chdi eto. Lle mae'r blacksmith? Chdi di'r blacksmith? Wow. 8 emerald! O, mae'n amazing. Be ti isio? Chdi eto. Iawn, mae'n deals. Dwi'n mynd i nôl rei wan. Potato! Dwi'n mynd i cael loads o tatws. A dwi'n meddwl loads o tatws a. Tatws. Tatws. So chi'n mynd all pan dwi'n mynd mor nuts am tatws? All. Pam mae'r boi meddwl, tatws, dwi rili angen tatws. Chos, lle mae'r boi yn? Chdi dio? Nage. Dai gael dau. Mister, chdi dio? Mister non-rip-off. Ond oedd yw'n byw ar wylod y rhyw, just dau gant oed, a bod i'r boi mwyaf bod weles i ar oed. Yn ymwch dal yn sôn. Nwyn o fi, in your face. Yn byw ar wylod y rhyw, so just i 200 oed, a chdi di'r boi mwyaf od, weles i ar oed. Just marw please, ti'n mynd i llafu. O na, dwi eisiau just emerald fi, achos o'n nhw'n amazing. Nes i llafu o'n o hynna neis. Iawn, wan i'n mynd i gael fan afal. Na, bara, bechdan afal. Ia, go iawn, dwi'n meddwl, di rhywun erioed i gael bara afal. Bechdan afal, sori. Dwi ddim yn meddwl. Dwi'n meddwl sa'n neb erioed yn y byd crwn. Erioed. A dwi'n meddwl erioed di cael bechdan banana. Wel, dwi wedi cael bechdan afal. O, dwi'n meddwl sori. Oce. O, dwi'n meddwl mae'r tri na. O! Pam di nhw? Pam just fi? O, na. Iawn, dwi jyst yn mynd straight lawr am ar hwn. Di Fi'n o'n. Mwyn
gwybod. 4. Erbyn nhw'n bydd oed i... Iawn. Eto. Iawn, dwi'n mynd ôl eto. Yn os... Mae fideo yma di bod yn 10 munud hir ag dwi ddim yn licio. Ynddo, dwi'n siŵr dwi eisiau mynd. Sori. Ai ar fideo ydych chi... Ai ar... Na ni byd newydd survival. Ella, os oes yn amser da. Neud byd newydd. Ne. Dwi'n mynd i chwarae Mars Effect texture pack. Oce, dwi'n mynd i chwarae hynna. Iawn. Iawn, dwi'n mynd i weld sut di. Dwi'n mynd i gael host privileges on so gen i. Iawn. Mae hynna'n neis. Mae hynna yn neis. Sorry, ond... Fe mae'r un gat under hail. Cool. Moonbuggy! Never break. Ond os yna ffordd i ni fynd i fewn i hynna. Bechod o'n adwy yna. Wow. Bydd e'n fel tŷ gofod. Na. So dim tŷ gofod, ia. Allan, dwi'n yn siwr. Drws gyna. Please dyn na drws gyna. Na. Dim agor o. Na fydra i ddim agor o. Oce, dwi'n mynd. Wow! Iawn! Mi'n llong o fod... Mawr! Dwi'n mynd o yma. Fi di marw. Na. Iawn, wwan fi dall. Na, mae hynna yn... Nes i'n gweld llong o fod na wan. Nes i ddim gweld llong o fod na. Dim mynd i'n Space Ranger. Word lighter. Cool. Mae'n dwi'n mynd i droi'n... Ia, dwi'n mynd i droi hyn yn creative. Na, ma, sa bod dim yn Install, please do. No way! Whoa. Wow. Dwi'n llawn o fod... Whoa. Wow, sbïwch ar y fi, dwi'n llawn o dŵr, yes! Dwi'n mynd i gael bwyd on. Bwyd yna, hyfyd i ddechrau rwy'n Star Wars. Skeleton. Diamontiau. Go iawn, diamontiau. Sbïwch ar y diamontiau.
Hannah Montana! Wow. Nu gaan we... Yan. Boys. Wow. Yan. Wel door je van de mimo. Kom weg. Samen. Samen met een really scary. Dan in een... Kakken. Alive. Wel. Sorry, dwi'n mynd i wneud beth yna fo. Dwi'n mynd i wneud rhyw go. Waw, mi'n yn... Mi'n hyn hyd yn oed o'n well. Gemau gwyllt yn gallu fflio. Gemau gwyllt yn gallu fflio. Yn gallu fflio. Yes! Achos dwi'n mars ydw, so mae'n neud sens. Jyst i fod yn meddwl amdano peth. Wel, mae o. Pam nes i'n neud o? Arfer efo peth na. O ia, a hefyd, mae'r fideo yma jyst i neu chi chwerthin. Waw, dim cofio enw fyny. Ti dros 200 oed, fod dim rhaid dim mwyaf fod. Yn y gofod o'r Minecraft. Dwi'n fflio wan. Dwi'n fflio efo man. Dan coelio fy llygaid o ia. O na. Iawn. O'n i'n meddwl ffordd mynd i mewn. Dyna ddiwedd o'r fideo yma. Gobeithio fyddwch chi'n licio y fideo yma ac na i weld chi i gyd. Gobeithio nathach chi licio'r fideo yma. Gobeithio nathach chi licio'r fideo yma ac na i weld chi yn y fideo nesa. Na i weld chi yn y fideo nesa. Na weld chi yn y fideo nesa. Ta! Na weld chi yn y fideo nesa.